O Proho, nawui makhangachei leikashi athishurda ili lumashanmilu, nawui makhavāta lukhamashan athishurda iwui sāyon kahai sāshimitmihaolu. Laa 151, tuizā 1. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Myanmarnao ngayin kakhui mashingna Kamjong ramnaobingli mataihaira da illegal immigrants chungkasang maramli MLA Leishiyo Keishingna ningkakharik phongshok haira. Ukhrulli International Nurses Day mayonhaira. Manipurli hepatitis B eina C kakazā Ukhrul District na chungmeikapta lei jihaira. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express wui pao NG Shankhui ina pāmida lei, paobing meisaina nganāngarumsa. Myanmar shong eina yamkakā illegal immigrants bingwui mashing chungshun kahai theilaga Phungyar ST Assembly Constituency MLA Leishiyo Keishingna ningkakharik phongshokda Chief Minister li kapivā haira. Ithumna thei, Myanmar shong rot khamratwui eina Manipur yamkakā illegal immigrants kachunga Kamjongli leida lei. Kala sorkarna phongmi kahai athishurda Kamjongli ngayinkhuida lei. Myanmarnao mi 5000 lānghaira. Kamjong District li rākazang Myanmarnao 5801 ngachaili 15na thihaira. 359na ichichāwui ningphanin eina Myanmar hanungngaira, kala taida khalei 5257na district chili ngayinkhuida leida achahon thang state sorkarna phongmiya. Maram hiwui vang MLA Leishiyona Chief Minister li tarik 9 thang chithi kapivāda mi rāzangda khalei, rāngayinkhuida khalei mashingna local ramnaobingwui mashingli mataihaira kaji hāngsanga. Athumli kashak kazā tara, mei kala kankhana otyur ngatateida mida lei. Mi thingthing rāzangda khalei hina local resources lila sāzi ngasakda lei da hānghaira. Domestic maramla ngalang kaphei maramwui eina local ramnaobingli khangazan, khanganang khanganai kashok kala law enforcing agencies na chi makhamkhui kharar hikathā mashok ngasak khangai otshotla shokhaira kaji hāngda border pam chili police personnel kahai vātda khalei maramla hāngsanga. Refugees bing ngalei kateiwui zatkhana foreign customary practices shurhaoda local wui shiyan chikan mayonzāla maparpaithuwa kaji hāngsanga. Immigrants bingna local ramnaoli sākathat kala tukkakhuila shokkap haira kha, khayonabing china border makānda yamthuihao, la chili ainwui pāng mavākashungwui vang khayonabing tukkakhuiwui eina mapirthui kahai leiya da hāngsanga. Maram hiwui vang ngayinkhuida khaleibing chili Myanmar shong ichichā ramli hanung khangasakla maningakha mathālāk eina yangkasang ngayinshim haikhami nika makup makailāk kahai angarān angayei khuirā khavai CM li ngakao haira. Armed police personnel mapung phāmei haimida border security malingmei ngasak khavaila MLA Leishiyona pohaira. Ukhrulli International Nurses Day mayonhaira. Angarān angayei chi DRDA Hall, Mini Secretariat Complex, Ukhrulli khuikāda Our Nurses, Our Future, the Economic Power of Care kaji tuikui azingli Trained Nurses Association of India, TNAI, Ukhrul Branch na makhokmiya. TNAI Ukhrul Branch President Shimrei Ungreichonna kahāng, athumwui association chi kachāng hiwui tarik 10 thang Ukhrul CMO Dr. Kapangring A Shimrei, Ukhrul District Hospital, MS Dr. Reisangmi Raikhan of Ukhrul DACO, Dr. Yuithingla Vashum kala medical officers kateibingwui katom khami zangda semkhuiya. TNAI Ukhrul Branch kasho hi nurses bing khokkha sākhavai kala okathui nurses bingli ngahān kashap khuirā khavai ningrin eina kasem kasāna ji. Ukhrul Deputy Commissioner Kengu Zuringlana nurse bingwui ot ngarut aman kasak maramli kazum sangda, kakazānaobingwui phākasangli nurse bingwui chānhan kasā khavā einala ngachonmilāka da tangkhamang atamlila nurse bingna kahor ngasā khavai Zuringlana kasatsanga. Dr. Kapangring A Shimreina kahāng, athumwui ot ngarutli ningyāng tongda khamiwui commitment kasatsangda nurses hiya lumashan leishi kathā eina ngaraichāya kaji hāngsanga. Ngalei akhawui healthcare system li nurses bing hina khamataiya lākna da Dr. Kapangringna hānga. DNAI Ukhrul Branch wui Florence Nightingale Award ANM K Makreiwonli mihaira. Taisi Tamang, CHO na State Florence Nightingale Award 2022 samphang, Songamla Keishingna Women COVID-19 Vaccination Champion Award 2023, V Philanamna Wonder Woman of Manipur Award 2022 samphangda, athumli ayāwui kazip chili felicitate sāmihaira. District Nodal Officer, NVHCP, Ukhrul, Doctor Phangreichon Lungrana hepatitis maramli hāngchitheiya. April 2024 eina tangda HPV kala HCV positive rate hi Manipur districts ngachaili Ukhrulwuina chungmeikapa chi. April 2024 li mi 215 HPV test kasāli 12na positive, HCV 240 test li 98 positive samphanga chi. HPV test kasā total 5132wui ngachaili 318 positive cases, HCV test kasā total 6100wuili 1160 positive cases samphanga chi. Senior kala retired nurses bingna sāmikahaiwui vang DNAI Ukhrul Branch Manipur na ningkashi khayākashi phongshoka. Kazip chili Phungyo Baptist Church wui Pastor Reverend Zakhlei Kapingna thānda nurses, medical officers, health workers bingwui vang seihā sāmiya. Badminton ngareo theilāk eina zatda khalei Meiraba Luwang Maisnamna Thailand Open Super 500 ngahānli mangā khavā samphanghaira. Manipurwui khangareonao zingkum 21 Meiraba Luwang Maisnam hi Prakash Padukone Badminton Academy li zanga. Ana Shashwat Dalal li 15-21, 21-14, 21-16 eina yuikhui, kala 21-19, 21-9 eina Malaysia wui Kok Ching Hong li khayui samphangda main draw li kazang samphanghaira. Aja Maisnamna fifth seed HS Prannoy li ngatakkida leiya. India eina France ngarumda kasā military exercise Meghalaya li haophok haira. India France Joint Military Exercise angarān angayei chi Shakti hoda ajawui hina kashiniya edition ngasāya. Training chi Umroi Foreign Training Node Meghalaya li rungmida lei. Joint exercise chi achānghon tarik 13 thang haophoka. Ajawui tarik 26 thang kupsangra. Joint exercise haokaphok ceremony li HE Thierry Mathou, Ambassador of France to India kala General Officer Commanding 51 Sub Area, Major General Prasanna Sudhakar Joshi la vāzanga. Exercise Shakti hi kum kakhani eina rungkhami training angarān angayeina, kala chi India eina France li ngatāda rungmimi jiya. Mangāwui edition 2021 kum France na ngaphei kachāng rungmiya. Ajawui edition hili Indian contingent li Rajput Regiment Battalion wui mina kachunga kala arms and services kateiwuila zangda personnel 90na exercise chili sharuk khuida lei. Exercise chi Indian Navy eina Indian Air Force wui minala yangsangmida lei. French contingent la personnel 90, 13 Foreign Legion Half Brigade wui mibingna exercise chili zangda lei. Exercise Shakti hina joint military pangshap mathāmeikhavai multi-domain operations kazatli khangashik otsak kharum chāmeikhavaiwui ningrin eina United Nations mandate wui azingli sāda khaleina. Joint operation china semi-urban kala kaphung pamli kazatli focus sāra ji. Exercise Shakti hili India kala France na ichichāshiwui phākhamei ara la procedures hāngchitheingarokda joint operations mathāmeikhavai kasāna. Katam kashi khalem eina mira kaji aming eina internally displaced naoshinaobing suikathuili ngasharkhavai Manipur Commission for Protection of Child Rights, MCPCR na chishat haira. Organizations la mi kaikhana internally displaced children bingli state kateili khuishokkhavai khalem eina katam kashi la kapi kapam ngarānmira da kasuishokda khalei pao samphanga da Commission china ningkakharik phongshoka. MCBCR na ngashar khavai chānpao shokta chikathā chi tarākhana verification mathāda mazangla ain matung makānda naoshinaobingli phungung phungvā kasā ngasāsāpaiya da hānghaira. Manipur tuishot hina Meitei kala Kuki khaninishāwui mibingli sāzida khalei matailāk eina naoshinaobingli sāzida khaleiwui kasak maram MCBCR na hāngda naoshinao khangasā atam khuithui khami mang maningla athumwui fundamental rights lila hakmida lei. Right to Education Act athishurda formal education miran mamila naoshinaobing chili register makasā homes la institutions li haikazat chi child trafficking ngasāhaipaiya da Commission china hāngchitheiya. Chikathā otsak chi Juvenile Justice, JJ Act kala IPC Section 307D li chonkhamakanna kala Supreme Court wui chizi khamilila makashur otsakna ji. National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, New Delhi nala ngahānkāda naoshinao illegal transportation mashok ngasak khavai saklāk eina recommend sāhaira. Chithāda katam kashi khalem eina mira da state kateili khuivāhaisāda kankhui kahai naobingna hāngkaphat athishurda athumli chipat kahai, yansai kahai kala kashak kazā mathāda makhami hikathā cases la shokhaira da maram hi ngashar khavai Commission china kasatsanga. Ava avā, parents, guardians, civil society organizations kala richumnao saikorana hāngda khalei hi phaptāda relief camps wui eina ranu, communities wui eina ranu, naoshinaobingwui illegal transportation li pāng mazang khavai Manipur Commission for Protection of Child Rights na saklāk eina chishat haira. Chishutme makhalei la maningakha mapung phāda mahaikhami department li admission masāngasakpaimara da Democratic Students Alliance of Manipur, DESAM na ngavaohaira. DESAM wui General Secretary Nongthombam Thoithoibana kahāng, Manipur wui colleges bingna haimiran chishutme mapeikhami department li admission process mazatngasakpaimara. Ngavao kahai hili mashurla zatkasā chi student rights li chonkhamakanna da khuira kaji DESAM na machansanga. Department li faculty mapung phāda mahaimila admission khuingasakda resources khalei tungli ot ngarut henda barmi kahai eina education quality li sāzingasaka kala katamnaobingli chishut khami, hom khami mathāda makhalei eina katamnaobing makhamashung arashi kachin shokuwa da N Thoithoibana hāngsanga. Shokda khalei hi DESAM na Education Minister, Commissioner kala Director li phennaira. Katamnaobingwui phākhavaili langmeida kachichāwui katongli ningsangmei kahai kala ot ngarut mathāda makasā mi nganingbingwui vang eina rākashokna da DESAM na hānga. Hithāda shokkhangasak hi DESAM na college principals kala department heads binglila makhamayā phongshoka. Maram hi thakta yangsangmida chishutme vātda khaleiwui vang la mapung kaphā education wui vang pheikar khuimi khavai katamnao long china pohaira. Manipur wui education zakshisangda khalei hi Chief Minister na mathāmeida, Chief Minister na matheimithura kajila DESAM na phennaira. Nguida khalei hi thakta mashungmida katamnaobingwui mashunli khayāshi khavai Democratic Students Alliance of Manipur na state sorkarli kathong haira. Aruihon cyber criminals bingna law enforcement agencies sāreklaga online khamachit blackmail kasā shokda khaleiwui vangla ngashar khavai centre sorkarna chānpao shoka. Blackmail kasā machit eina lupā kapo kala digital arrest wui maramli National Cyber Crime Reporting Portal, NCRP li complaints tarākha samphangda lei jiya. Hāngda khalei hi cyber criminals bingna police authorities, Central Bureau of Investigation, CBI, Narcotics Department, Reserve Bank of India, RBI, Enforcement Directorate kala law enforcement agencies bingwui mi sārekda lupā ngapon kazā ot sāda khaleina. Athumna mili call sālaga mipā chiwui aming eina parcel kazat tukhui haira la otrom chili illegal vote, nishari, makhamashung passports hikathā zangda leida victim li machit kajina. Chithāda victim chili makhamashung ot kasā phenlaga chamna khui khavai case chi tharsang khavai lupā po kajina. Chithāda victim chili digital arrest sāhaora kaja, online mikyan eina mathui khangasak, Skype kathā video conferencing eina mazatthui ngasakla lupā mamiranglakha eina tangda tuknar kapamna. Police la law enforcement wui mina jihaoda fraud hiwui maram makathei victim bing khangachee eina ya jida lupā tarākha shimān kahai shokhaira. Ministry of Home Affairs azingli Indian Cyber Crime Coordination Centre na cyber crime otsak hi ningkachāng eina yangdalei ji. MHA na ministries, law agencies, RBI kala organizations bingli ngashikda frauds bing chi ngasungda lei jiya. Indian Cyber Crime Coordination Centre na police authorities bingwui investigation lila ngachonna. Hikathā frauds li ngashar khavai hāngda, chikathā calls kharā tharan latsāda cyber crime helpline number 1930, maningakha www.cybercrime.gov.in li ngakaovālu da Home Ministry na chishatmiya. Mobile disconnect sāmihaora da khamachit fake calls kharā chi ngashar khavai Ministry of Communications na chishat haira. Illegal activities wui vang nawui number shichinda leiya. Number disconnect sāmihaora da khamachit DoD or TRAI wui eina call kasāna da sākharek zatda lei. Chikathā calls kharā tharan www.sancharsaathi.gov.in li report sālu jihaira. Fake calls wui maram hi Department of Telecommunications, Ministry of Communications na yaruili advisory shokhaira. Foreign number +92 kathā eina haokaphok number na WhatsApp calls kharālila ngasharlu. Athumna sorkar akhava sāreklaga lupā ngapon kazā shokda lei ji. DoD or TRAI na chikathā call sākhavai khipākhali machihānmaimana kaji hāngda yaruina ngasharlu. Fraud ningkhamong call kharā chi Sanchar Saathi portal chili hāngkhavai kasat haira. Ukhrul District Teachers Welfare Association, UDTWA wui building khangarān kupuda tharkat kakhavai langchin sāhaira. UDTWA wui pao athishurda association chiwui B Block New Commercial Building inauguration cum annual assembly kachāng hiwui tarik 17 thang sāra da leiya. Kazip chi ngathor pung 11li haophokra da Ukhrul District Teachers Welfare Association wui members saikorana mashoila rāzangkhavai khangahot sāhaira. Annual Assembly wui vang agenda, executives maningakha Assembly Affairs li ajawui tarik 15li mahuimeila misangkhavai association chiwui Speaker, Assembly Affairs na chishatmiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. Myanmarnao ngayin kakhui mashingna Kamjong ramnaobingli mataihaira da illegal immigrants chungkasang maramli MLA Leishiyo Keishingna ningkakharik phongshok haira. Ukhrulli International Nurses Day mayonhaira. Manipurli hepatitis B eina C kakazā Ukhrul District na chungmeikapta lei jihaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.